sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na veiwekani ni dau nanamaki tiko mai na noda gauna vakarautaki, vakaoqo na veiyakavi ni Lotulevu, vakatokai tiko na veivakararamataki, e ka ratou dau vakaitavi tiko kina na tabacakacaka ni ovisa na noda vanua lomani qo ko Viti. Da vakavinavinakataka tiko vakalevu sara na marama na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono, na turaga na director, Mr Stanley Simpson, kei na turaga na qase levu ni Wesele Vakavoui, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena soli tu na veivakadonui ena dua na gauna oqo me ratou dau mai vakaitavi tiko kina na tabacakacaka vakaovisa. Vaka tale ga kina na vakavinavinaka levu vua na komisina vakatawa ni ovisa na nodra solia tu na veivakadonui me ratou dau gole tiko mai na ivakalesilesi, me ratou dau mai bulagoci keda ka vakararamataki keda tiko ena veilawa eso eratou sa nuitaki tiko kina vakamatanitu me ratou dau qarava, ka vakabibi na gauna eda donumaka tiko oqo ni vakarau mai tawase tiko na yabaki. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu ni tiko vata kei keda o turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba, ka na noda vulagi tale tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua me mai vakararamataki keda ka vakadeitaki keda tiko na bibi ni itavi eratou qarava tiko kei na veika eso e dodonu meda na kila vata tiko vakalewe ni vanua ni sa tiko kece na noda itavi ena kena maroroi taqomaki tiko na lawa me rawati tiko kina ni da marautaka tiko noda bula voli tiko na nona vuravura oqo na Kalou levu ko Jiova. Da vakavinavinakataka kina, da kidavaka tiko kina na nodra bula, turaga ni ovisa, keimami sa kidavaka tiko na nomuni bula ena yakavi vinaka ni siga nikua, ka na rairai vinaka me dua mada ga na nomuni vakabula mada vei ira na veiwekani era dau sema tiko mai ena veiporokaramu vakaoqo, ka vaka tale ga kina na yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu turaga ni talatala qase, me vaka ga na kena ivakarau, vakavinavinaka cecere, tabacakacaka ni ovisa vua na turaga na qase levu, ni talatala qase Atunaisa Vulaono, vaka kina vua na marama na CEO, Radini Qaselevu, vinaka sara vakalevu, vaka kina vua na turaga na director, Mr Stanley Simpson, e. Vinaka sara vakalevu na nomudou veivakatarai, na nomu lomasoli, na vuku ni katuba levu dou vakarautaka vua na tabacakacaka ni ovisa, dou solia tu vakatabakidua vua na turaga na komisina vakatawa me mai nona porokaramu, me mai vatavata ni kena vakasavui tiko na itukutuku, e. Ka levu kina na vakavinavinaka, vakilai tiko na veivanua eda lako kina, tamata sara dau vakavinavinakataka tiko ena vuku ni veitukutuku se na veitalanoa dou vakavurea va na loma ni porokaramu qo. E vuqa sara era dau vakararamataki kina, e. Vakavinavinaka tiko vakalevu, vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu vei ira na lewe ni vanua, e. Vinaka sara vakalevu na vuku ni veitokoni, na kena maroroi tiko na lawa. So beka na iwalewale ni veiqaravi e sega ni vaka beka na kena ivakarau dodonu me keitou vakarautaka, salamuria tiko na kena veivosoti. Vaka kina na veitokoni ena cakacaka sa caka tu qo na loma ni tabacakacaka ni ovisa, sega na cegu, lako tiko na operation, ra bati ni lako tiko na marau, lako tiko na, yaco tiko na veivakacokotaki caka tiko mai oqo na veivanua e tarai kina na cagilaba. Toso vata tale tu ga na kena yaco tiko na basulawa, e. Basulawa. Vakavinavinakataki tiko kina vei ira kece na veivanua era dau veitokoni tiko mai na kena sagai me maroroi tiko na lawa ni noda vanua. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, au vakabauta ni da vakavinavinakataki ira tale ga na veiwekani ra sema tu mai na ivolamata. Vei ira na tu mai na taudaku ni noda vanua lomani qo ko Viti. Dua na ka na lewe ni vanua era dau nanamaki tu mai ena porokaramu qo vakatokai tiko na veivakararamataki. Turaga ni ovisa, ni keda sa datou mai donumaka tiko qo na iotioti ni siga, e. Datou sa raica tiko yani na loma ni macawa oqo, macawa sa oti, vica na vakacalaka lelevu e yaco tiko na noda gaunisala. E sega tale ni vakacalaka lailai, vakacalaka levu sara. Ni gauna ni veitosaki qo, qai lako tiko na marau, so tale ga eda sega ni kila ni na rawa ni vakayagataki tiko na wai ni veivakamatenitaki. Rawa mada ni cava mada na nomudou rai na tabacakacaka vakaovisa ena tikina oqo ni na levu na lewe ni vanua, baci siga tale ni veitosaki na nikua, ni mataka. Lako tiko o ira na lako na gade ena veikorokoro, oti ya, ni oti ya sa ra na toso mai o ira na lako mai vavarau na vuli ena yabaki sa tu qo e matada. Cava mada na nomudou rai kina na tabacakacaka ni ovisa? Na ka, turaga talatala qase, vaka sa kilai sa lako tiko na itukutuku, e, na vuku ni veileqa tarai Viti tiko na siga nikua. Na tabacakacaka ni ovisa na ka e dau yaco vakalevu na gauna oqo, e basika tiko mai. Na dua ga na kena dau sega ni muria tiko na lawa, e. Na me vakataka ni sa davo tiko na ivakaro se na lawa. me baleta na kena yalani na veitosoyaki ena loma ni dua na gauna, e, mai na 11 na bogi me yacova na mataka lailai. Io, e vuqa na veivesu se na vuqa na basulawa e yaco, e yaco sara tiko ga na kena breach taki tiko ga na curfew hours, e. Qai vuqa na breach e caka tiko qo, na tamata e sa ra matini tiko, e. Koya ena qai raica ni sema tiko mai kina na bula ni marau, e. Na nodra marau tiko na tamata ni sa tarai ira mai na idre ni wai ni veivakamatenitaki. Sa lekaleka na rai, sa doudou na tamata. Ra sa sega ni qai kauwaitaki kina vei ira na veika sa virikotori toka me maroroi tiko kina na bula, e. Oya e dua ya na cala ya na kena basuki tiko na gauna yalataki me kua na veitosoyaki. Koya e yaco vakalevu tiko na loma ni gauna ni marau, na loma ni vica na siga, loma ni macawa sa oti, e. Da raica tale tiko ga na leqa vakacalaka e gaunisala. Io, ni yaco vaqo na leqa vakacalaka e gaunisala, e sega ni qai leqa lailai, e. Leqa levu sara tiko ga. Me baleta tiko dua na ka na vakusakusa ni veitosoyaki ni tamata. So dau gauna ni curfew ni ra sa vakayalayala tiko mai na vanua ra tiko kina. Ra sa ra qai dau waraka tu na gauna me dola kina na curfew, e. Ia gauna me ra qai dau biubiu mai kina, sa tarai ira tale toka ga mai na revurevu beka ni gunu yaqona se cava ra tara tu, sa sega ni matata kina vei ira na nodra na cicivaka tiko mai na tolili se na lori era vakayagataka tiko, e. Ia na vakamamasu tale tiko ga kei na tabacakacaka ni ovisa. Ia ni raica ni ra tiko na veisaqata ni gaunisala na, o ira na neitou ovisa, ra na tabana ni traffic. Sega ni me via vakayalayalataka na nomuni veitosoyaki. Kena sagai tiko ga me kakua ni yaco na leqa vakataka da raica ni yaco tiko na siga nikua. Ia, e rua na ka lelevu e tiko, dua tale na toso cake tale tiko ga. Sa vaka me sa mai normal tiko e Viti nikua na waigaga ni veivakamatenitaki. Io, sa lako tu ga na matatimi era sa curuma tiko na vale. E soli tiko vei ira volatabu vakalawa, e. Me ra reitaka, vakayagataki tiko na kuli. Na veivanua kece qo sa vaka me sa da mai okata tu me sa mai dua tu na tiki ni bula, e. Na kena vakayagataki tiko na veivoli ni waigaga ni veivakamatenitaki. Vaka tale ga kina na bula ni veivakamavoataki. E levu na basulawa e yaco tiko qo, na veitaratara ga vakaveiwekani se taratara vakamatavuvale. Vaka tale ga kina na veitarai ga vakalawalawa. So tale ga na basulawa se na butako e yaco tiko, kena vakayagataki tiko na itovo kaukaua, e. Se so era raica ga vaqo, era dreta na iyau sa ra cici sara, e. E vica na ka lelevu e yaco tiko na loma ni macawa ni marau da lako curuma tiko yani qo. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, ka marautaki ni rawa ni da keimami mai rogoca tiko na lewe ni vanua na veika eso e yaco tiko na noda vanua loma ni qo ko Viti na gauna sara ga ni marau qo, e. Au kila ni rairai vinaka ni na qai tomani tiko na nodaru veitalanoa na gauna ka tarava, na wasewase ka tarava. Vei kemuni na veiwekani, au vakabauta me na dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko na veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vei keda na veiwekani, tomani tale tiko na noda veitalanoa kei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Turaga ni ovisa, ni rawa tale mada ni vakararamataki keimami na lewe ni vanua na wai ni veivakamatenitaki, na kena vakayagataki tiko na wai ni veivakamatenitaki. Lai ni da raica vakamalua, vaka e veiwekani tiko kei na vakayaco itovo kaukauwa loma ni vale, taudaku ni loma ni vale, ka sa tara rawa tale ga ni da lai raica kina na kena sa ra taqera tiko ira na luveda na isolisoli ena veitolo ni gaunisala ena veiyasa ni koro lelevu na gauna vinaka oqo. Rawa ni dua mada na nomuni veivakadeitaki tu ena tikina ya. Io, dina sara, turaga na talatala qase, na ka e veiwekani tiko ga mai na wai ni veivakamatenitaki vata kei na waigaga ni veivakamatenitaki. Koya sa vakayagataki tiko vakalevu na vanua ni soqo na gauna oqo, e. Dina sara. Na ka sa vakaciri loloma tiko kina baleta na waigaga ni veivakamatenitaki, koya sa vaka me sa luvuca na noda vanua na gauna oqo, e. Dina sara. Io, na neitou vakanuinui tale ga o keitou, baleta keitou na raica na tamata e voroka na lawa me keitou na raica me na saumi taro kina, e. Vakalawa. Io, e sega ni vakuwai kina na cau sara ga ni matavuvale, na cau ni vanua, vaka kina na cau ni lotu, e. Na gauna oqo, se sa da na cakava vakacava me da na saga me da sa na bolea, se me da sa na Me sa da na valuta se me da moica na nodra vakasama o ira na noda itabagone ena vuku ni waqa ni veivakamatenitaki. E ka e vakaciri loloma ni sa da vagataka tiko vakalevu sara ga o keda na kawa iTaukei. Dina sara. Na noda vakasama, keda sa mai ciqoma o keda ni qo e tiki ni noda bula. Dina sara. Qo e dua na gaunisala rawarawa ni rawa ilavo. Dina sara. Na rai balavu se na ciciyawa ni vakasama sa sega, e? Dina sara. Sa tamata tale ga sa vinakata na gaunisala rawarawa ga me rawa ni rawata kina na nona bula, e? Dina. Ogaoga tiko kina vakalevu oqo na tabacakacaka ni ovisa, o iratou na neitou veitabana ni qarava na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena vakamuri na itukutuku. Sa qai me baleta ni sa laurai sara ga ni sa veisautaka na itovo, e? Dina. Veisautaka na itovo. Na ivalavala ni o ira na tabagone sa ra vakayagataka tu nikua sa tosotaki na vakatagedegede i vuravura. Dina. Io, sa ra bolea o ira na lewa mada ga vei keitou na ovisa sa ra vorata, e. Dina. Baleta qai kevaka sa sega ni tu vei ira na vakanananu me ra rokova mada ga na liga ni lawa, a qai vakacava i vale, e? Dina sara. Sa rawa ni ra vakilai tale tu ga i vale. Koya na vuna oqo e sa dua na ka dodonu me keda sa raica vata vakatautauvata, e. A sega wale ga ni tou itavi na tabacakacaka ni ovisa, a itavi sara ga ni veisoqosoqo kece. Ko ra oka tiko kina ira na veitabagone, dina, me keda sa raica se walewale cava ni veiqaravi eda na rawa ni cakava, e. Dina. Dina ni sa da mai vakaulubaletaka tiko baleta ni lavo, e. Vakarawarawa ni ka. Io, na ilavo koya e sega ni iwali ni ka kece ga, e. Dina sara. Io, koya e vakarawarawataka ga na ka. Sega ni kena ibalebale ni sega ni lavo, sega ni toso tiko na bula, e. Dina sara. Io, so na vakasama vaya me sa tekivu me vakacurumi vua na, vei ira na noda tabagone. Da raica mai vaivolatabu, turaga na ovisa. Ya na lomana na ilavo ya. Io, dina sara. Au tukuna tiko o Paula vei Timoci. Dina sara. The love of money is the root of all evil. Gauna lomana kina na ilavo, iko sa rawa ni o vakamuria na veigaunisala butobuto. Dina sara. Mo rawa ilavo kina, e. Sa lai mamada kina na nodra bula na gone se na bula ni tamata. Sa bibi na gaunisala mo vakasaqara me rawa mai kina vei keda na ilavo. Io, bibi vei iko na nomu sotavi na nomu gaganotaka tiko na ilavo. Sa sega ni qai kauwaitaka iko na dua na bula ni dua tale e tabu saka yani. Dina sara. Io, da raica na ka sa tarai ira sara ga na noda tabagone lalai sara, e. Raica na veivanua na macawa, na siga nanoa, tiko mai Damodra City, au vosa vua na vica na cauravou lalai sara. Dina sara. Era tiko na primary, e. Dina sara. Ra sega toka ni vakaivava, sa ra qai ra kerekere vaqo, sa ra sega ni qai kerekere vaka na tamata e tu na dua na nona itovo, e. Dina sara. E sa lako tu ga ni sa, au vakamuri iratou toka mai, au sa qai kacivi ratou, lako mai ke, taroga na yacadratou, ratou tiko i vei, vosataki iratou. E tukuna vei iratou na noqu tiko qo i ke, au sega tale vinakata meu raica me dou, e. Toqori sega ni noda itovo keda, e. Turaga na ovisa, au takoso mada, ni vosoti au. Ena rai ni ra vakarorogo tu mai qo, so sara ga vei ira na tea tiko, so vei ira na volitaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Na vuku ni lavo, ira sa lai sega ni kauwaitaka kina nodra bula o ira na laki vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, koya sa lai vakatawana tiko na nodra taga. Ke rawa ni dua mada ga na nomuni vosa ni veivakadeitaki mai na nomudou yasana vei ira ni ra na vakarorogo tiko mai. So sara ga na ta, so na na, era na vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Na ka, vinaka vakalevu turaga talatala qase. Qori e dua na ka e dau tarogi na veivanua kece da lai veivakararamataki kina, e. Dina sara. So sa dau taroga sara ga mai vakadodonu. Qo na neimami vurevure ni bula. Na cava tale e tiko mo dua na qai vakasosomitaka. Kevaka sa vica na vanua au lako kina, au sa dau tekiduru tu ga na loma ni olo ni sa dau vanataki mai na taro, e. Au sa qai dau taro lesu ga, au qai dau taroga tiko ga vei ira ni matai ni ka, na kena tekivu mai na waigaga ni veivakamatenitaki lako mai Viti, na itei qo e tei mai vei, e? Sega ni noda itei, e. O ira na noda qase era maroroya na vanua. Baleta ni vanua era raica o ira ni o ira rai tu vakayalo, e. Dina ga ni se bera ni cabe mai ke na lotu, sa ra vakayalo rawa tiko o ira. Dau vakasamataka ni da tiko mai vaka na koro era na tukada, e. Era dau sega ni vakatara me da taya vakaveitalia e dua na ka, e. Se me da vakacacana e dua na ka, baleta na noda, baleta ni ra kila o ira na dua na neitou kau e tiko i keri, ko ira vanua bula kina o keitou. Qori dua na neitou ika tiko i keri. E vaya na nodra raica o ira, e nodra raica vakayalo, e. Ia na taro qori qai dau tarogi mai vakalevu na ka qai dau tukuna e lako mai vei na itei. O keda na kawa iTaukei, sega ni noda itei, sa da mai valataka tiko na siga nikua me vaka noda itei mo keda. O ira na kauta mai na gauna ya, vaka ga ni a tu vei keda na yaqona, e, na wai ni vanua. Eda dau vakayagataka na kena noda veiqaraqaravi se na noda. O ira tale ga era kauta tu ga mai ya baleta wale ga ni a vaka me tiki tu ni nodra na ka e vakamalumalumutaka tu na nodra siga. Ia nikua keda sa mai vakabisinisitaka, eda sa mai ulumua tu na itei qo, e. Au qai dua na vanua ga na tarogi kina, au taroga tiko ga, au baleta da raica mada ga vakailavo, e. Baleta au vakabauta tiko na valu qo, turaga talatala qase, sega ni valu vakalawa, e. Koya e valu sara ga sa valu vakayalo, e. Valu vakatamata yadudua, e. Baleta sa sega wale ga ni keitou na rawa ni walia na tabacakacaka ni ovisa. Koya me na kena iwali sa wali sara ga vakayalo. E, kevaka sa na sega ni wali vakayalo, me sa laurai vakayalo na ilavo, ka kece me sa laurai vakayalo, e. Koya sa neitou vakamamasu tiko kina vei ira na veiliuliu ni lotu, vaka kina vei ira na iliuliu ni vanua. Kevaka e so na vanua sa kena itei tiko na itei qo, kerea mo ni buretaka na nomuni vanua. Baleta qori na ka ena vakalolomataka na vanua, na vakaloloma tale ga mai kina na kawa mai muri. Vinaka vakalevu turaga na ovisa, ena vuku ni gauna, na rairai vinaka vei keda na veiwekani, dua mada na noda cegu lekaleka ni bera ni qai tomani tale tiko na iotioti ni wasewase ni veitalanoa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu kemuni na veiwekani, na tomani tale tiko na noda veitalanoa vata kei turaga na ovisa Emosi Uluilakeba. E, turaga na ovisa, ka qo sa iotioti tiko ni siga na 2021, e. Na vakamacala ni wasea tiko baleta na waigaga ni veivakamatenitaki vei ira na tea, vei ira na sa ra lai rawata tu kina na nodra bula ni laki vakatawani na nodra taga, sa ra mai guilecava tiko na irevurevu ni veika e kauta mai vei ira na laki vakayagataka. Kevaka sa vaqo na 2020, sa toso tiko qo, 2021 sa tu qo i matada. Na cava mada na nomudou rai na tabacakacaka vakaovisa ni na bulai sara kina na bula ni veiqaravi vei keda taucoko sara? Vinaka vakalevu turaga talatala qase, na kena itosotoso lako tiko qo, koya e sa vaka e tukuni tiko ga mai ni na tosotaki tiko ga, e. Au kaya tiko kina qo na kena iwali sa tiko na iwali vakayalo, e. Veisautaki na rai vakayalo. Au tiko, vica na vanua au gole kina, tarogi sara ga mai na taro qori, me vaka au sa tukuna tiko na nodaru veitalanoa na segment sa oti. Ni au sa rogoca tiko na veitalanoa e lako tiko na loma ni awareness, au sa qai liaca mai ni na uto tiko ga ni veitalanoa se na ka ga e vakauqeta tiko na kena vakayavolitaki tiko se na kena tei tiko, e na ilavo, e. Ia au sa qai mani dua na koro au gole kina, au sa mani tekiduru tu ga, au sa mani tukuna vei ira kece na tu i ke, au tukuna vei ira, da lotu kece tiko vaKarisito. E vaka eda na raica mada vakaivolatabu na ilavo. E, Solomoni a tukuna o koya, wisdom is a defense, money is a defense, e. Kena ibalebale ke tiko vei iko na ilavo, e dua e tauvimate, e rawa ni cicivaki iko na dina ni cava, veitalia e 300 se 400, ke tiko vei na ilavo. Keda vinakata ke tiko vei na ilavo. Volavola tale tiko o koya, tukuna o koya, wine maketh merry, feasting for laughter, but money answereth all things, e. Tukuna o koya, e rawa ni vakarautaka tu e dua na soqo, e sega na ilavo. Na imatai ni ilavo na vakarautaka na kena rawa ni vakavotukanataki na soqo. Ko qai volavola tiko na Paula vei Timoci ni, Timoci dua na cauravou koya sa lai veiqaravi tu vakacauravou, dua na vuna me sa lai veiliutaki kina, e. Vuna vulagi qai ra sa sega ni tokoni koya na tamata, me ra raica tiko ni ra tabagone. Sa qai volavola tiko mai o koya vei Paula me vakamacalataka tiko vua na dredre lako curuma. Sa qai tukuna vei koya o Paula, Timoci, iko lako luvawale mai, iko na lesu luvawale tale. E tukuna o koya, sega ni dua na ka iko kauta mai. Kena ibalebale, kevaka se mani vakacava na tabavici ni vale e rawa ni voliva na ilavo ni marijuana. Se mani vakacava na levu ni iyau iko vulica na ilavo qori ni marijuana se na drugs. Da kila vakavinaka sara tiko ni sa kaci ga ni cavuka ni kona micegu, sega ni dua na yaqu rau kauta cake. Io, na ka au na lai tarogi kina, na bula cava iko sa vakacacana? Baleta na bula qori se bera ni buli, sa tiko na ituvatuva vua. O tamana sa tuvana tiko na ituvatuva. O qai solia vua iko dua na ivoli baleta na nomu nanumi iko, e. Na qai tukuna tiko na Paula vei Timoci, sa tiko ga na isulu, vakacegu tiko kina. Ke sa tiko ga na kakana, vakacegu tiko kina. Au sa kila na cava vutuniyau, cava na dravudravua, cava na luvawale, cava na vaisulu. Na qai tukuna o koya, na ka kece ga qo au vakavulica, au vakacegu tiko ga. Ena vosa ya na vakacegu na content, e? Satisfied with what you have, not wanting more. Na kena veibasai ga na koco. Au kaya tiko kina, it's a crime of greed, e? Gauna sa tamata sa koco. Ena koco, koya na kena wainimate vinaka ga o koya mo dau vakavulici iko mo vakacegu vua na ka mada ga tiko vei iko. Kevaka sa dua toka na 10 na kilo raisi loma ni rua na macawa, dau cakava toka. Vinaka cake ga me dau cakava tiko dua na ka era vuli tiko mai na isolisoli ni vaqo na bula. Ke dredre, keda rawa ni lako curuma. Sa qai mai vei tini o koya, sa qai tukuna o koya vei Timoci, Baleta ni kila o koya ni ka kece oqo, kevaka me vakailavotaki tiko na gone oqo, fund-taki tiko na nona veiqaravi, koya na rawa ni sotava tiko na nona gagadre. Baleta ni se cauravou sa qai tukuna o koya, Timoci, na loma na ilavo e vuravura ni veika ca kece ga, e? For the love of money is the root of all evil. Baleta e dua na ka me sa buli na siga nikua, au na tukutuku sara, au sa dau kauta na veivanua au cakava vei na sikina. Tou raica ni sa vakamacalataki tiko na lawa, sa vakamacalataki tale tiko na kena veivakamacala kece. Koya na dodonu me na rawa ni veisautaka na vakasama ni tamata, sega. Ka au sa qai dau cakava ya, au sa qai dau wasea ga mai me bolei wale ga kina na bula vakailavo, baleta na ilavo da sega ni veiwekani, koya na sega ni koya tiko cake. Dua na neitou curuma dua na vale me sa vara, keitou curuma yani vakalawa, tiko na kena waradi. Sa gauna sa keitou sa raica kauta mai kina na waigaga ni veivakamatenitaki keitou sa vodo. Qai tukuna tiko na turaga qo, kemuni qori ni vuli vinaka. Ni ya na vuna ni cakacaka drau lavo. Au cakava tu na ka qo me rawa ni buli kina matavuvale. Au tukuna sara vei koya, iko vica na luvequ? Tukuna dua tiko noqu cauravou. Taura sara tiko na ka au tukuna qo vei iko. Kua ni o kidacala ni na tara na revurevu ni ka iko cakava tiko na nomu cauravou. Ia na nona cauravou, sivi ga rua na yabaki sa raica ni sa tekivu me sa cavuka na nona bula. Au qai tukuna tale vei tamana ya, oya vei kemudou ga na itubutubu, dau ni veisusu. Ni tea tiko na marijuana, veiwagaga ni veivakamatenitaki se ni volitaka tiko. Nanuma vakavinaka sara tiko. Dua na ivalavala o cakava ena drodrova sobu na nomu kawa. Ya, sega ni cala. Sega ni cala vakadua ya. Baleta vakalomana na nomu kawa, lako tani mai. Vakalomana na nomu matavuvale, lako tani mai. Sega ni neitou itavi na tabacakacaka ni ovisa me keitou mai vaqarai iko mo rawa ni tarova, sega. Ya na vakatulewa sara keda na dui tarogi, e? Ia kevaka dua na vakasala ga e tiko vaka na tabacakacaka ni ovisa ni sa mai cava tiko, oti o sega ni siga nikua. Kevaka e yaco tiko mai na loma ni 2020, lomani tiko na ilavo sa kerea. Ia kevaka sa rawa ni da veisautaka vakakawa tamata, na ilakolako ni mataka na cicivuni ni yabaki qo. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa, da tukuna tiko na maciu vava kei na luke vava. Sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, e. Na vosa kece ga sa lutu mai na gusu i Jiova na Kalou ni lewe vuqa, e. Ke bale na ka ni wasea tiko me baleta ni na qai muria na nona kawa na ka kece, keda kece, ka kece da cakava, se vinaka se sega ni vinaka. Eda na tamusuka, ra tamusuka tale ga na luveda, na makubuda era muri mai. Na ka kece na noda ivalavala na gauna nikua. Ke bale kevaka o sa kila, o tea tiko na ka qo, o dina mada ni o sega ni kania. Ena lai vakacacana e dua na bula, vakacacana e dua na matavuvale, vakacacana e dua na gone yalewa e tubu tiko mai, dua na cauravou. Ia, me nanuma vinaka sara tiko o koya e volivolitaki tiko ya, e sega wale ga ni na yaco i kea na ka qo. Na ka kece e cakava, o koya ena tamusuka, na qai drodrova sobu na nona kawa. Ena sega beka ni dau toboki koya. Ena sega beka ni kele yani na lori ovisa na nona matanivale. Ia na CCTV e waqa tu ya mai lomalagi. Tabu, vausausau, se moce. E raica sara tu ga vavinaka na noda bula. Au kila vei keda na itubutubu da vakarorogo tiko mai, se vei iko e dua, o iko volitaka tiko na wai qo, se o tea tiko, o sa raica tiko kina na kena maleka vei iko na gauna nikua. Waraka vakalailai na wekaqu. Kevaka o sa sega ni ciqoma tiko na veivakasalataki mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa, na ivunau mai valenilotu, vei ira na tamata qaqa ni Kalou ra vunautaka tu na itukutuku oqo, nanuma vinaka sara tiko. Dua na siga, dua na siga ena qai vakananumi iko na Yalo Tabu ni Kalou ni cala na ka o cakava tiko, baleta o na raica sara ga i matamu na ca ni ka ko vakayacora tiko. Turaga ni ovisa, ni mai bera ni mai cava tiko na nodaru gauna. Vakarau tiko me tawase na yabaki. Rawa ni dua mada ga na nomuni vosa ni cava ga e uqeti kemuni kina na Yalo Tabu ni Kalou, ni me vakarautaki ga kina na bula ena yabaki vou sa tu e matai keimami. Au levu turaga na talatala qase, vei kemuni kece sara na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai se ni sarava tiko na katokatoni qo na siga nikua. Na gusu saka tiko ga ni turaga na komisina vakatawa, na vakanuinui vinaka ni yabaki sa tiko mai qo e matada. Vakanuinui vinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa ni na yabaki vinaka kece vei keda na yabaki mai qo. Kerei tiko ga me ra, era veivinaka ga na noda solisoli. Ke rawa ni veisautaki wale ga na timetable me sa ulumotu mada ga na luveda, qai muri na veika kece e muri. Kei na noda rawa wale ga ni da veitokoni vua na tabacakacaka ni ovisa na kena maroroi na lawa kei na tiko vinaka ni noda vanua. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba, vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, sa mai toboki keda tiko na gauna ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau nanamaki mai, dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau vakaraitaka tiko mai na nomuni kauwai ena veiporokaramu vaka oqo ko dau vakayacori tiko yani, ka ratou dau mai vulagi tiko kina na gole tiko mai na tabacakacaka ni ovisa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa tu na vakanuinui vinaka na loma ni yabaki 2021, vakanuinui vinaka tiko yani na wase ni gauna vinaka oqo ki na nomuni bula, nomuni matavuvale, ni maroroya sara vakavinaka na Kalou levu ko Jiova, da talairawarawa sara na dina ni nona vosa, baleta na noda vinaka, nomuni vinaka, neimami vinaka, e tu duadua ga ena loma ni vosa ni Kalou. Sa nuitaki ni da na kune bula sautu tiko, bula saulagilagi, ena 2021, ena yakavi vinaka ni siga nikua.